Dzień dobry, wracamy do serii Bary na warsztacie. To jest drugi odcinek z tej serii na kanale Bary Moto i postaram się je kontynuować. Dziś będziemy tuningować, będziemy zwiększać moc Kawasaki H2. Tak jakby już w serii było tej mocy mało w tym motocyklu. Doładowany silnik i według producenta 200 koni mocy. Ale było też przecież H2R, które miało 300 koni mocy. No ale H2 kosztowało połowę mniej i miało homologację drogową. Dziś postaramy się pokazać Wam, jak przez w miarę niezbyt skomplikowane zabiegi zwiększyć moc H2 i zbliżyć ją do H2R, nie wydając 2 razy więcej pieniędzy. Co zrobimy z tą H2? No najpierw zmierzymy ją, ile pokazuje mocy na hamowni teraz, w takim seryjnym stanie. Później wymienimy jej olej, no i później przystąpimy do tuningu. Pierwszym krokiem będzie zmiana układu wydechowego i filtra powietrza. Jak to zrobimy? To zmierzymy moc, zobaczymy jaki dało to efekt. Później zajmiemy się sterownikiem silnika, oprogramowaniem. To będzie ten drugi, finalny krok. No i po nim znów zmierzymy moc silnika, zobaczymy ile ostatecznie z H2 udało nam się tutaj dziś wycisnąć. Całej tej dzisiejszej operacji dokonamy w warsztacie Speedbike przy Połczyńskiej w Warszawie u Przemka Badowskiego, którego pewnie znacie z poprzednich odcinków, jeśli oglądacie Bary Moto. Cześć Przemku! Cześć! Piątka! Jak to się stało, że ja znowu u Ciebie jestem? Tak często ostatnio. Wiesz, Bary, za każdym razem jak trafia mi się jakiś nietuzinkowy motocykl, to pierwsza myśl moja to, żeby Cię o tym poinformować, zapytać, może coś nagramy ciekawego, niepowtarzalnego. Przy okazji podzielimy się z moimi widzami tym dokładnie. nietuzinkowym motocyklem, no i nietuzinkową operacją, którą dziś mamy zamiar Wam zaprezentować od początku do końca. No i właśnie w takich sytuacjach Przemek do mnie dzwoni o 2 w nocy. Bary, przyjeżdżaj, przyjeżdżaj. No i ja wtedy mówię, dobra, rano jesteśmy, działamy. Dokładnie. No to tak. co, działamy? Czuję lekką ekscytację, działamy. Zaczynamy. Zoom. Krok pierwszy, żeby mieć punkt odniesienia, wrzucamy H2 na hamownię, sprawdzamy ile jest bazowo. To jest motocykl 100% seryjny, nic tutaj nie było jeszcze zmieniane. Także mamy stokową H2. To po pierwszym pomiarze mamy już punkt wyjściowy, od tego zaczynamy. Jest dokładnie 200 koni, 200,37. No mniejsza o tą końcówkę. 200 koni, czyli dokładnie tyle, ile deklaruje producent. Zrobiliśmy 2 pomiary. Przy pierwszym pomiarze pokazało równe 200 koni. Przy drugim pomiarze pokazało mniej. I to nawet wyraźnie mniej. A dlaczego, to za chwileczkę Przemek wytłumaczy. W drugim pomiarze spadła nam dosyć wyraźnie moc maksymalna o 5 koni mechanicznych. Motocykl jest wyposażony w pokładowy termometr temperatury powietrza zasysanego. Przy drugim pomiarze ta temperatura przekroczyła nam już 80 stopni, czyli powietrze, które wciąga silnik do spalenia, już zaczyna właściwie parzyć. W związku z tym zareagował czujnik spalania stukowego, został wycofany zapłon. I motocykl wyraźnie oddał mniej mocy w drugim pomiarze. Naszym bazowym pomiarem zawsze bierzemy najlepszy wynik jako pomiar bazowy, do tego się odnosimy, więc będziemy się tutaj odnosić do pierwszego pomiaru. Zajmiemy się teraz przekładką elementów, w międzyczasie silnik wystygnie i myślę, że ten pierwszy pomiar po naszych modyfikacjach też będzie naszym pomiarem najlepszym i bazowym. H2 już na stole operacyjnym. Najpierw wymienimy olej z filtrem. Filtr powietrza też mamy. No i później przystąpimy wreszcie do tuningów.
Olej sobie jeszcze wolno tutaj spływa, skapuje, ale my już nie marnując czasu przystąpimy do zmian. Tak jak powiedziałem, pierwszy krok to będzie zmiana układu wydechowego. Demontujemy stary. On już został tutaj wcześniej przez Przemka odkręcony. No i co? Mamy go, mamy go. Wiesz, ile to waży? Jeszcze właśnie, sprawdzimy wagę. Dodatkowo poza tym, że zmierzymy różnicę mocy, to sprawdzimy też, ile zaoszczędziliśmy na masie. Przemek ma taką piękną, sprytną wagę do ważenia Trzymam to. walizek na przykład. Jak jedziecie na Czekaj, wakacje, strzelam, bo nie prawda? widzę. Dawaj. 5 kg. Prawie 7,5. 7,42 dokładnie kilograma. 7,5 Seryjny kg. wydech. Sama końcówa. No. Niesamowite. Dobra. Pamiętasz tam ten wynik? 7,5. No trochę też waży. Też pewnie drugie 7,5. To jest 8,5. 8,5, 16 kg razem. Ja zwykle jestem w warsztacie u Przemka bardzo bezużyteczny, a dzisiaj postanowiłem się na coś przydać i właśnie próbuję się dobrać do filtra powietrza. Stary filtr powietrza, ubrudzony i nowy, ten, który założymy. Na pierwszy rzut oka wygląda trochę jak czarna firanka, ale jak się tak przyjrzeliśmy, to wygląda na to, że coś tam jednak powinien zbierać, bo jest gęsto tej siateczki. No w każdym razie, no ja Was widzę przez ten filtr. A tutaj mamy ten akcesoryjny wydech, który założymy, australijskiej marki Van Diemen. Van Diemen czy Van Diemen? W każdym razie to jest tak naprawdę replika wydechu, który znalazł się w Kawasaki H2R. I właśnie go za chwileczkę złożymy, zważymy, a później zobaczymy, ile zyskaliśmy mocy. To przypomnijmy, ile tam było. 16 kg. 16 było razem. Dobra, to poczekaj, nie patrz, obstawiaj. Dobra, to, ale to ty też. Dobra? Obstawiam, 4,5 chyba. 4,5? Nie, 5 kg, 5,5. Trzyma? No, 5,5. Nie, no więcej musisz powiedzieć. Dobra, ale- 7. 7? Znaczy inną wartość. 7,5. Nie, tyle na pewno nie waży. Dobrze, to ja ci Dawaj, zajdę. Ja zobaczmy. mówię 5, ty 5,5, ja mówię 5 kg. Dobra. Okay. Ja. Ile? 4,63. Było 16. Ładnie. No. Aż miło. Czyli jesteśmy na dzień dobry 11, ponad 11 kg do przodu. Wydech założony, nowy olej zalany. Odpalamy, zabieramy znowu na hamownię, zhamujemy, zobaczymy, co dał nowy wydech. Dał na pewno fajniejszy wygląd, bo odsłonił tą piękną tylną felgę. No i będzie się pewnie niemiłosiernie darł. Zresztą sami zobaczcie. Uwaga. Ojej. To jest fajne, że robię tak i wszyscy robią tak od razu, bo
podobno H2R, jak jedzie po torze, to przypomina to troszeczkę startujący samolot i można potwierdzić ten wydech dokładnie tak brzmi, tak jakby nam tutaj za uszami stał samolot odrzutowy i odpalał pełen ciąg. Jest naprawdę potwornie głośno, tak że bolą uszy. Znaczy, problem jest w ogóle z tym, żeby sobie robić przegazówki, bo jedną ręką się nie da zasłonić obu uszu, a trzeba by, więc trzeba słuchawki, ale one też są za słabe, bo trzeba jeszcze zatyczki wsadzić. Ja się troszeczkę obawiam, powiem Ci szczerze, Przemek, jak my ją teraz schamujemy, bo jak ją wprowadzimy jeszcze do środka na hamownię i odkręcimy, to znaczy ja sobie zostanę tutaj. Dobra, to proszę, Wy to zróbcie. Dawaj, wprowadzamy ją i... Ale naprawdę, bo jak masz zatyczki, to dobrze, to sobie załóż pod słuchawki. Ja poczekam tutaj, trochę się martwi o Tomka, ale jakby trudno tam. Się go wymieni najwyżej na przyszły rok. Uszy mu się robi. No dobra, jest nowy wydech, mamy pomiar i co? Bo widzę, że nie urosło za bardzo. Było 200 koni, jest nowy wydech i nadal jest 200 koni. No jest bardzo głośno. Troszeczkę przebieg się zmienił. Tylko, że jest dużo głośniej niż było, tak. To. Nieporównywalnie głośniej. Mocy maksymalnej no, nie przybyło rzeczywiście w ogóle. Troszeczkę newtonometrów w średnim zakresie obrotów. No, dopiero teraz liczymy na jakieś poważne przyrosty mocy maksymalnej. No, przeprowadziliśmy flash komputera i dopiero teraz się zacznie prawdziwa zabawa. Dobrze, czyli teraz wydech zostaje już nowy, bawimy się elektroniką, stroimy go i zobaczymy, co uda się wycisnąć. Pytanie moje jest takie, czy gdybyśmy zostawili stary wydech, a grzebali tylko tutaj, przy sterowniku silnika, to czy efekt mógłby być podobny, czy to właśnie ten nowy wydech daje nam możliwości większego podniesienia mocy? Wydaje mi się, że na pewno lepsze wyniki będą z pełnym układem wydechowym, z pełnym przelotem, jednak ten oryginał gdzieś jakieś restrykcje swoje by miał. Tylko jeszcze tego nie widać, póki co słychać. Dokładnie tak, dokładnie tak. Był policzony po prostu pod ilość gazów, taką jaką produkuje fabrycznie H2. Teraz no, będzie tego kilkadziesiąt procent więcej objętości gazów, więc na pewno by nas troszeczkę dusił. No dobra, to teraz było to, co najbardziej słychać, a teraz będzie to, co najbardziej będzie widać na wykresie. Bierzemy. Jedziemy. Przemek, aż się za głowę złapałeś na koniec. Co tutaj się dzisiaj wydarzyło? Ja jestem pod wrażeniem. Prawie przyjarało mi dziurę w spodniach na wylot. To pewnie parzy w łydkę, jak tak się, nie? No parzy, zabierałem stopem. Znaczy, po pierwsze był piękny efekt tego fioletowego koloru spływającego po kolektorach wydechowych, to wyglądają po prostu przewspaniale. Nie wiem, czy Tomek to nagrał, mam nadzieję, że tak, jak tak to Wam pokażemy. No a później to po prostu ogień się pojawił w wydechu i to płynęło i to przez dobre kilkanaście sekund. To efekt uboczny, tego nie planowałem. Po prostu się wypala nowy wydech. Finalny efekt, jaki tutaj uzyskaliśmy po właśnie położeniu tego, wpięciu go, to jest ECU. Tak, mózg tego motocykla. Sterownik silnika odpowiada tak. za wszystkie parametry, które wpływają na pracę silnika. Po włożeniu tego ECU uzyskaliśmy z tym nowym wydechem 224 konie i podkreślę, jest to wartość uzyskana na kole, nie na wale, czyli już po
Dokładnie, czyli ponad 240, prawie 250 koni na wale. Po uwzględnieniu strat. Jeszcze nie kończymy pracy, będziemy jeszcze się z tym bawić, ale szczerze mówiąc jest tak głośno, że nie będę Cię już tym po prostu mordował tym hukiem. Tak, to nie jest ostatnie słowo, mamy 224 konie tutaj uzyskane. Tu jeszcze jakimś dostrajaniem rozumiem, że tam można spokojnie te Dokładnie, kolejne konie... będziemy się jeszcze skupiać nad dawką paliwową. Motocykl ma zainstalowanego Power Commandera, żeby to po prostu szybciej i zwinniej się odbywało strojenie. Więc może jeszcze jakieś dodatkowe konie przybędą. Pojawią. Chciałem Cię spytać o to, bo jakby sprawa wydechu jest jasna. Zdjęliśmy stary wydech, założyliśmy nowe filtry powietrza. Okej, to jest wszystko takie bardzo namacalne dla widzów, dla mnie. Natomiast to jest mało namacalne. To trochę tak jakbyśmy wyjęli pendrive'a z komputera i włożyli zupełnie innego pendrive'a i pojawia się coś innego. Czy możesz rozwinąć troszeczkę ten temat? Tak, we współczesnych motocyklach jest coraz więcej restrykcji związanych z ekologią. Przede wszystkim, akurat jeśli chodzi o ten motocykl, to nie tylko ekologia, ale też jego po prostu ogromny potencjał, tak naprawdę niepotrzebny codziennie na ulicy. Motocykl jest zablokowany na przepustnicy. Krótko mówiąc, przepustnica, my sterujemy tylko potencjometrem, przepustnicę uchyla tak naprawdę komputer. Tutaj dzięki pomocy Marcina z Mototune usunęliśmy to ograniczenie z modułu. Plus dodatkowo wyłączyliśmy jakieś błędy typu zawór w układzie wydechowym, którego już się pozbyliśmy razem z wymianą układu wydechowego, jakieś inne ograniczenia, no może ekologiczne powiedzmy. Okej, odblokowaliśmy ten motocykl. Odblokowaliśmy, Daliśmy ale mu... szczerze mówiąc nie wyciągamy z niego takiego totalnego maksimum, bo moglibyśmy jeszcze przesunąć mu odcięcie wyżej. Ale nie chcemy ryzykować, narażać silnika na niepotrzebne jakieś naprawdę już ogromne obciążenia, no bo nawet jeśli dojdzie nam 5 koni, ale przy 14 tysiącach obrotów, no gdzie to na ulicy wykorzystać, tak? A jest to naprawdę bardzo duże obciążenie dla silnika. Ogranicza nas naprawdę temperatura do ładowania, przekracza 110 stopni, to jest ogromna wartość tak naprawdę, żeby szukać większej ilości koni, a da się, na pewno tu się da przekroczyć 250 koni na kole. Potrzebujemy zamontować intercooler. Są zestawy z intercoolerem dedykowanym do tego motocykla, po to, żeby wychładzać to powietrze do ładowania i wtedy można by się bawić, przesunąć jeszcze to odcięcie. Na razie możemy powiedzieć, że go odblokowaliśmy, zrobimy do niego mapę paliwa pod ten układ wydechowy i na ulicę wystarczy. No, mówię, i tak będzie najszybszy. No. Wiesz, na ulicę wystarczy 15 koni, tutaj mamy 224. Myślę, że w zupełności chyba nikt nie powinien narzekać. Wspomniałeś o Marcinie z Mototune, rzeczywiście nawet tutaj zajrzał nas dzisiaj, odwiedził, zobaczył jak się odbywają te prace. W sumie to wszystko zajęło nam, nie wiem, 4 godziny może. Tyle potrzebowaliśmy, żeby zbliżyć troszeczkę H2 do H2R, o ten kolejny krok. Wspominałeś o Mototune, do nich zalinkujemy również. W opisie pod filmem znajdziecie więcej informacji. W ogóle jeżeli chcecie dowiedzieć się czegoś więcej, to zaglądajcie do tych opisów pod filmami. Ja tam wrzucam linki, wrzucam jakieś dodatkowe informacje zawsze. To, co chciałem jeszcze powiedzieć, to, że ten projekt nie jest skończony. Jest tutaj z nami dziś też właściciel tej H2, stoi po drugiej stronie kamery teraz. Umówiliśmy się tak, że jeżeli ten film będzie mieć dużo wyświetleń, dużo reakcji pozytywnych, i dużo komentarzy, wzbudzi zaciekawienie, no to pojawi się w serii Bary na używkach. Właściciel H2 zgodził się wystąpić w serii Bary na używkach. Ten motocykl się jeszcze mocno zmieni. To, co dziś zrobiliśmy, to jest kolejny krok, ale tu pojawi się jeszcze dużo karbonu. Ten motocykl będzie inaczej wyglądać, będzie jeszcze mniej ważyć. No może nie zdradzam na razie za wiele. Chciałeś coś jeszcze dodać na temat tej maszyny konkretnie, albo na temat tego, co zrobiliśmy dzisiaj? Szczerze jestem trochę jeszcze oszołomiony tym hałasem tego motocykla, mam szum w głowie i ciężko mi pozbierać myśli, tak? Tak, rzeczywiście, ten hałas jest, no to jest akurat taka jedyna rzecz, której nie da się przekazać w filmie tak, widzom. Dużo motocykli hamowałem, ale to mnie zaskoczyło. Jak głośny jest ten motocykl, to mnie naprawdę zaskoczyło i jak bardzo się nagrzewa ten układ wydechowy, kurczę, no niesamowite. Płyniemy z emocji i z temperatury, bo jeszcze wciąż ona się tutaj unosi nad tym motocyklem, więc na dziś kończymy. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach w serii Bary na warsztacie, Bary i Przemek na warsztacie, Bary na używkach i wszystkich tych innych. Na razie, cześć. Cześć.